Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Marites at taga Nueva Vizcaya, nga adda itan iti Quezon Province. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Simon Bravo, kan happy 3rd anniversary kani Baby Bonbon from Mama Zenya ti Abulog, Cagayan. Shout out kada Irene Adsuara, Ingrid Atipen, Edisa Monson, Lydia Tagudar, kan Nati Agustin. Galangko family kan kaayan ayat ko Anikier from Galangko April Joy. Happy birthday J.R. Gutierrez, Timino Sikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Advance Happy Father's Day kadagiti amma dita Zone 3, Bitag, Pequeno, Baggao, Cagayan, especially ni Jeriel Marcos from Cheryl Dancel ti Hong Kong. Tibayan family ti Santa Barbara, Pangasinan from Priscilla Cabral. Tulali kan Antonio family ti Batak City, Ilocos Norte from Rowelyn Tulali. Cansejo family ti Tanlang Baggao from Nining Atanasio. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith Canoli Andres, ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Alonso Maliaga Cantanyesa family ni Esther Maliaga Domingo kanti Pamilyana from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari, Cagayan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Marites. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan manang itinagan a Marites at taga Bayumbong, Nueva Vizcaya.
Sigudak nga OFW manang kat addan may nga anak ko. Idi nakiasawa ak, impagarup ko na agbalinak anaragsak, ngam nagbidutat, gapu tamasansan nga agapa kami iti asawak, gapu iti nagduduma abanag, ngam ti kang runaan kat ti kinababaero na. Jakman amo manang taimbes nga agsarita kami ko mga agasawa, no daytay adadimi pag kinaawatan, saan tabaliktad met ti mapaspasamak. Agingga iti namimpinsanan a nagsina kami. Tapno maipaayan iti narimat a masakbayan ti anak ko, ingkadeng ko tinagabrod, kat ti anak ko, imbatik kadananang kentatang ko. Tapno nasayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay, iti daydi gundaway a nagsubang kami nga agasawa, apuon tinagsinaan mi. Nagsubang kayo man gaya man idirabi iti asawa Marites. Da itati imbaga ni Nico itay limabas dito'y balay anapan nag-eskwela. Wananang, nauma akon iti panagbababae na. Ita, adaman sa balin. Kalpasan ti panakaduktal ko iti kabit na iti kanlabas. Ay, uday ang dadya lalaki. Dilag na kaman. Nailasagnan san ti panagbababae na. Husto ta ko na yun, nanang. Isumatla ka na yun asaan nga agaw-awid. Di imbagak ngagsina kami laangan. Tamapanan iti ayan ti sabali manan a babae na. Anya, kat, anya nga iti kunana. Imanugot nanang. Idi pa'y rabi apimanaw nga imot na ti sumagmamano akawas na. Ay, talaga ka di asaan yun a maurnos dagiti bagbagiyaw. Kasanun dyan akyo. Iso ti kang runaan a maapektaran iti panagsinayaw. Maawatan ni Nico day tananang. Tamakit-kita na mata ni tatang na ti agbidbidot. Pasaray damagan na no nagturugan ti amana. Tunggal saan a sumangpot iti balay. Kat adya ti planom ita. Tanagsina kayo mat gaya man at talaga kanila kaimaw. Diyak pa'y makapagpanunot na saya at nanang. Basta ikagumaak ti mang paadal kan ni Nico. Ati kunam dorina. Nagsinanda Marites kanti asawa na. Wan ikaw. Kinumpirma kanyak dayta ni Marites itay. Na. Di na kanun maanusan di pa nagbababae ti asawa na. Ay duldugkit di da dya alalaki Di lang na kontentong ni ti pamilya na. Kahit ayan na nga rodan. Ay katpimanawan Napaanan nakitan na iti babae na. Ay, talaga duldog alalaki. Kasya iti kayat na. Mangrugi manan nga agpamilya iti sabali. Di na lang arodan mabiyag ti pamilya na. Kasya man mati naramit na. Anya nga iti ambaw. No nakakita mo't iti pagsadagan na. Mga no jay babae na ati mangbiyag kunkwa na. Day talaang Nagrunak at ado itan ti kasta. Tapno pilyan idati lalaki, pakitaan da iti kinarang ay ti biyag. Ang maging kakaano ngay day ka? Ay katno kastaman bilang, agpadadan na iti babae na nga awad panunot na. Ay, anyan. Kahit ni Marites ngay, kumusta? Aday je balay agpaspasanaang. Di pa'y kano makapagpanunot ang nasayaat. Di na siguro namnamaan nga umanugot ang makisina kenkwa na jasawa na. Naimbagmat kit din natakastan tinapasamak. Kaasila ang ni Marites nga anak ta masaksakitan. Tunggal maduktalan na nga adda babae ja asawa na. Jay apo ko ta, ti pakaasyak. Kag tinulong tayo Basta saan ta bay-bay ang dagiti agina. Bay amaw, jedul dog amanogang ta.
Saan mo nga gawawid ni tatang? Sipod na iti Rabia nagsubang kayo? Saan mo na anam-namaan nga agawid pa'y ni tatang mo anak ko? Ha? Nagsina kamin. Isa pimanawan di ti balay. Kasta ka din, nanang? Kapingingin manugot nga agsina kayo? Kasanuta pa itan? Di ka madanagan anak ko. Adaasi ti Diyos. Amo ka din natabaybayan. Agsapulak iti trabaho. Tapno adalat na mausar iti panagadal mo. Nanang? Manipod ita. Di mo namnamaan nga adda pa itod ni tatang mo. Napanan iti ayan ti babae na. Isong agsingsingpot ka anak ko. Ta ikagumaak nga isakad ti panagbiag ta. Kat ikarik nga ipaay ko amin akasapulam. Nanang? Agadala ka na imbag. Tapno matulungan kan tumatan. Kumusta ka, anak ko? Nasaya at matan tatang. Kaslaak na bang aran, gaputaawanan di kanayon amang burburibor iti panunot ko. Diakon pampanunuton no ayan na, tunggal marabyan, wano saan nga agawid iti Rabi. Talaga nga awan, tinagbaliwan di asawam. Di makilnin ikaw, asaan na pulos nagbaliw ti amana. Sana bali tatang, tanakarukat kamin iti dayja sitwasyon mi nga agina. Kat mariknak nga awan tinasaya at aturungan na, uray ituloy mi pa iti relasyon mi. Kat anya nga iti planom ita anak ka? Agsapulak iti trabaho tatang. San amabalin ajak agaramid iti pamuspusan, tapno agbiyak kami nga agina. Amo ka din akong tulungan maipanggap iti anak mi. Ay, naimbaglaang nata nawada ti panagpampanunot mo, Marites. Di ka agda nag-anak ka. Taada kami laang kaninanang mo amang tulong kada kayo nga agina. Agyaman nagtatang. Diyak ka muna niya ti Aramida. No awan kayo akanayon amang tartarabay kada kami. Basta anuan niya ti kasapulan yaw. Ibagayo laang, Ikagumak ti agsapol iti trabaho tatang. Makaamu kayo kumapay lang iti apu ko yu tunggal awanak. Ay naadi mo pagdanagan ni Nico. Da kamin kaninanang mau ti makaamu kan kwa na. Mano atawan nga inananusak ti panagbababae ti asawak manang Emmy. Tunggal maduktalak nga da babae na kat komprontaak. Agsardeng met ngam kalpasan laeng ti sumagmamano abulan at danto manan sa bali a babae na. Adda ngamin itsura ti asawa ken nalaing a makigayem. Iso an nalakamot a makaala iti atensyon dagiti babae. Aging ga idi namin pinsan ana uma akon kat ingkadeng kon ti makisina kan kuana. Awan panagkadkad na manang. Kaslakay kayat na paikit di. Iso nga iti daydi matla arabii. Ingkadeng ko ti panagsinami. Arig na naparutanak iti siit iti barukong ko iti daydi agundaway. Kat di ta na panagnakak manang at talaga nga awanan panangipatag na kanyak ken iti anak mi. Uray kaskasano, impatag ko ti asawak manang. Iso an naladingi tanakmet, idi kinay kayat nakit din ti pimanaw, ngam ti urnusan mi kumati amin. Aging ga iti dimteng daytoy nga aldaw.
Tatang, ada ko maibagak kada kayo. Katsapay ko mata saan kayo nga agkadkad. Anya na ita, Marites? Kasla importante da ita ka ibagam, anak ko. Un nga raw. Amo yung matakayat ko ti agtrabaho para kanini ko, nanang, tatang. Ngam nagrigat ti agsapol ti trabaho dito eh. Kano adaman, ang mga no apaguston to laang apara laang iti inaldaw akasapulan mi nga agina ti masweldo. Isu nga, ingkadang ko ti agaplay laangan iji abroad, nanang, tatang. Sigurado ka, Marites? Kabaalam apanawan ni Nico. Un nga raw. Agsakripisyo ak para iti masakbayan ni Nico, nanang, tatang. Katkid daw ako matulungan dak, tapno maka-apply ak iji balasiw taaw. Awan mo't kid diti parikot iti dayta. Ta kayat mi kaninanang yaw, makarugi kayo manan nga agina. Agyaman tatang. Kan mabalin, da kayo kumati pangibatsak ka ni Nico. Day talagayam, awan ti parikot, Marites. Wan anak ko, awan ti parikot. Kat di ka madanagad, ta saan may abaybayan ni Nico. Sa dino apagilyan nga iti pag-applyam, anak ka. Agaplayak ijay Macau, tatang. Ado ka no ti restaurant ijay nga agkasapulan iti trabahador. Kayat kunday jay, tatang. Sige Gamnay, kita manaimbag anak ka. Adaon ti manangalilaw ita apanawayon. Sigurad mo ko matipag-applyam. Wan, tatang, di kay agdanag. Naala, aramidem ti amom apagimbagam anak ko. Kanayon kami, anak kasuportakan ka. Talaga mapan ka nagtrabaho di abroad, nanang? Wan, anak ko, para iti masakbayam. Di ka agdanag, tadamot da apong mo abakat kan lakay apang ibatsyakan ka. Talaga gaya mapanawan na kon? Italaang da ito anak ko. Ngam ikarik nga alaan kanto, apaman asumaya ati trabaho, kan makaurnungak. Agdan natan tumatlaang Nico. Promise, nanang? Wan, anak. Isu nga agsingsingpot kakabayatan ti kaadam iti sidong daapong mo. Di mo ida ipaayan iti pagsakitan ti ulo dawan. Un, nanang? Promise? Kanayon kanto nga awagan, anak, di ka agdanag. Adda ak tumatlaang amang tartarabay kan ka. Nanang? Ala, maturog ka nga ro dun. Tadapay klase minton bigat. Agpamanila ak tumatan, anak ko. Tarabi iti flight ko amapan ije Macau. Aganat ka akanayon, ha? Laglagi po nga umadayo ak para kan ka. Agsingsingpot ka, Wan? Un, nanang? Ikarik? Gayam ti ibagbaga ni manang ko abaro akadwami dito restaurant. Ano itayong tinagan mo? Siyak ni Marites, sir. Siyak mo't ni Roland. Kapsat ko ni manang Elsa. Chinese ta asawa na, kat isuda takin kukway dito restaurant. Kastagayam, sir.
Roland latan tiyawag mo kanyak. Masapo lang maoryan ka pa nanya tagbalin na trabaho dito ay restaurant. Di kagdanag. Adamo dagiti kakadwa makadaraan tayo mabalin at tumulong ka in case adapay questions mo kalpasan na maoryan ka. Agyaman sir. Roland Gayam. Kasta mairuam ka niti kasta nga awag mo kanyak. Awan ti boss dito malaksit ka dagiti agasawa ng akin kukwa. Saysayatan tayo ti serbisyo tayo, tapno makatulong kami mat kada kayo. Agyaman Roland. Kanam na maam nga aramidak ti amin na kabaalak, tapno magustuhan nyo ti panagtrabaho dito restaurant ti kabsat mo. Agyaman manan. Hello, Nanang. Hello, Marites anak ko. Kumusta ka ngay dita? Nasingpat-batla ka dita kiti amo. Nasaya atak mo't dito'y Nanang. Di kay agdanag. Nasisingpat dagiti amok. Agraman dagiti kakadwak dito'y. Ay nasayaan ba't karot anak ko. Madanagan kami ngamin kaditatang mo. Di kay agdanag, Nanang. Kasla agdaak mo't la dita Pilipinas. Ado ti kakadwak akadaraan tayo. Agraman ti kabsat ti akin kukwa amang iman manage dito restaurant. Kumusta mo to ni Nico, Nanang? Ay nagsingpad nga ubing ni Nico. Naggagat pa'y nga agadan. Nagngangato ti grado na. Nagsayaatan ngay? Apay, ayan na aya? Rimwarta ka di tatang mo. Taimbaga ka mapandaalaan rin di pawin mo. Isumot lang nga iso a rimwarta. Amumot ang dagiti agapo. Kanayod na nga agpasyar no kasta nga awan sirot ni Nico iti pagadalan. Mayat nga rod ano kasta Nanang? Kasta ti kayat ko tapno maliwliwada. Sumurot kayo mat ngamin rumwarda. Ay anak ko, amo mo na sa anak ka na usap iti paspasyar. Ala nga rod, basta aganad kayo akanayon dita. Sige nga rod Nanang, ikumustadak tulangan ka ni Nico. Baliwak tumanan ti umawag. Napagasatanak ang nakasirat iti may sa restaurant ijay Macau manang Emmy. Nasingpet dagiti amo, nang runa ni Roland, ti mangimatmaton iti restaurant. Kaslak nakabirok iti may sa agayam kan ni Roland manang. Naistoryak amin kan kuana ti kinatao, agraman tinapasamak kada kami iti asawa. Barupay ni Roland, kat manipod nagamamuda iti anak ko babaan iti video call, nagbalindamatan anasingad. Marik nakakasla na addaan manen iti may kadwa nga ama ti anak ko babaan kankwana. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagdaton kanyak ni Roland, kat jakmatan nagpangadwa ang aklon kankwana, gapo iti nakita ka akinasingpet na, saan laang akanyak, no di pa'y kat kaniniko nga anak ko. Siguro Marites, nakarelax ka niti kaadata dito parke. Wan Roland, agyaman na ka? Amok ang mabambanog ka iti husto di restaurant. Isa masapul mat nag-relax ka tunggal day off mo. Ay, wan gayam. Madamdam mapantaggatang iti ipatulod mo kadani ko, kastamatan kadag iti dadakkel mo. Ay na, saanan? Adamot ipatulod ko a kwarta. Umanayan day jay. Saan? Masapul nga damot may patulod ko para kadakwada.
Nalabos sa mo tunday tingar aramidam, nang runa ka ni Nico. Ang mga no may spoiled mo kan ka. Amin adawatan na ipapaay mo. Rumbang laan. Imbilang kun nga anak ko ni Nico. Kaya't ko nga ibilang nakmatan nga amana. Roland. Ado ta arapaap ko para kada tayo atalo. Nang runa na agawit tanto ni Dje Pilipinas. Awan ti plano kong agtali na dito iti mabayag. Anya ti kayat mo asawan, Roland? Kaya't ko taagawid di lugar mi di Quezon. Adda nagatang ko adaga mabalinta pang ipatakdaran iti negosyo. Naibagak mo tanday takin ni Manang agraman kadag iti dadakkel ko. Kinapod na, magagaranda mo na makakita kada kayo ko ni Nico. Anya? Amuda ka di testado kiti biyag? Amuda. Katapaman na makaawid tayo di Pilipinas, kaya't ko ang maurnos ti may papan kada kayo iti sigod nga asawam. Tap nagbalin mo tan aligal ti panagdinata. Agyaman na Roland, parabon na ka ti Diyos kada kami nga agina. Patpatgan ka unay. Kat patpatgan kayo mat unay-unay nga agina. Patpatgan kayo, Marites. Hello, Nico anak ko. Kumusta kan? Okay, akmat nanang. Naimbag na yung mawag ka. Ni Papa Roland nga eh. Ha? Papa Roland ko na? Ni, apay kasta ti awag mo ka ni Roland, anak ko. Isumot ti kayat na nanang. Papa ka nun ti awag ko kang kuwana. Dahil ti mabit. At balintayin to ka nun amay sa pamilya. Kasta ka di? Magustom ka di matlan ni Roland, anak? Naunay ananang. Nakasingsingpot nga ura tayo kanya. Damdamagan na nga ron niya ka no ti kayat ka pasarabo ito nagawit kayon ditoy. Kasta ka di, anak? Apay, magagaran ka mata na makakita kan kwa na iti personal? Siyempre matananang. Kaya't ko na marakop ni Papa Roland. Ala, di ka agdanag, anak ko. Umadanin ti panagawid mi kan ni Papam a Roland. Tatang, iso ni Roland, tikayan ayat ko. Agmano ak tata, nana. Kasya na ka ti Diyos, Barok. Kasya na ka ti Diyos. Maragsakan kami, ta kamaudyanan na. Nagamam tayo mutlaangan, Roland. Katagyaman kami, iti panangipatag mo iti anak me. Agraman ni Nico nga apo ko me. Patpat ga ko na ni Marites, nana. Kat amin napatagkan kwa na, napatagmutan kanyak. Ha? Nanang? Adda ka yun? Uwan anak ko. Ay na, mailiw ako na yan kan ka anak ko. Hello, Nico. Ha? Papa Roland? Wen, siyak nga rod. Naimbag na nakita ka na iti personal, Papa Roland. Ay na, sang kaistoryada ka ni Nico, Roland. Adda ka nun na singpet, apapa na. Ha? Agpaiso, anak ko? Nanang, tunggal malpas kami nga video call ka ni Papa Roland. Istorya kadagos kadapong bakit, kanapong lakay tinagsaritaan mi. Amom nanang, kuna ni Papa Roland, love na kakalo. Agpaiso? Nanang, saan ka di Papa Roland?
Wen, love na love ko ni nanang mo. Kan kasta ka matan, Nico. Ay, oo na yan. Laagi na na kayo pa. Ta isaga anak dagiti linutok akanan tayo. Amo ka na bandog kayo iti biyahe. Tulungan ka, nanang. Gayam dito lugar tayo ti probinsya darolan, anak ka. Wan tatang, ngamawan anyaman na. Nang runak at kayat na kami nga ikuyog ka ni Nico. Takayat na kami kano ama-am-am mo ti pamilya na. Oo na yan. Talaga apat-patgan na kayo nga agina. No, si dadaan gayam amangyam amo kada kayo iti pamilya na. Wan tatang, kan mariknak at talaga na pudno ti panagayat kanyak ni Roland. Iso nalaan, ta sigurado nga agbalin apariko ti estadom, anak. Saan pa nawaswas ti kalay sayo iti aman ni Nico? Legal kayo pa ilang agasawa nga oray no nagsina kayaw. Tatang, amang ano dahi tanto ta agbalin ato bang iti plano yu kan ni Roland? saan mat siguro tatang? Takinapudno na. Napagsaritaan may matunday ta, idiadda kami pa lang iji Macau. Kat maragsakan naklaunay, ta si dadaan ni Roland amang tulong kanya, tapno agbalin aligal ti amin. Aya, ay kat nagsaya at ngay no kasta marites. Nay, adala mon ti rabi ay. Ti nasaya at maturog tamutan, ta kunamot nga agbiyahe kayo inton bigat, amapan iti probinsya da Roland. Anyatim ako nam diti lugar mi, Marites. Nagpintas, Roland. Kasla nagmayatag na dito eh. Presko ti amin, nagado a prutas, kan makapasalibukag rik na ti aglawlaw. Bingarot, Papa Roland. Dagi dati nagatang ko, kabayatan ti kaadak iti Macau, Marites. Nico, taltalunan mo tin dagiti kabagyan mi, kan adamot tin na ipatakdar abalay ko, amabalin tayon apag na idan. Ha? Dito tayong nagnaet, Papa Roland? Wan, Nico. Apay, di mo ka di kayat? Kayat ko, Papa Roland? Dito yak mo itong nagadal? Wan, Nico. I-enroll da kain ton pa nagsasarak iti may sa private school. Ha? Yehey! Nanang, Papa Roland, mapanak pa itayan dagiti dingon ha? Ay, ne, di kagtaray anak ko. Amang ano maitiklab ka. Di kagdanag, Marites. Saan naman ano ni Nico? Agyaman na, Roland. Anya ngayon ti plano no, agtalinaad tayon dito, bilang. Nakasarita kundi pa nga maag. Aramidin tayo a poultry kan pigiri day tamay sa apaset ti solar ang nagatang ko. Malaksid lang iti patpatalon ko. Nagsaya atan, Roland. Nasinop ka launay. Tanay ka gumaam ti nakaipundar iti sanikwam, kabayatan ti kaadam iji Macau. Maipanakkel ka unay. Agyaman ak, Marites. Ken saan la day ta? Kaya't da papaken mama, adatan ti mangimaton iti rice mill, ta saan da kano nakabailan. Ket amok ababawen iti panagbinadang ta, agbalinto na progreso ti amin nga imatonanta a negosyo. Namnamaam nga aramidak ti amin, tapno makatulong akan ka, Roland. Agyamanak, kan agyamanak iti nalaus sa panagayat mo kada kami iti anak ko. Ikarik nga agbalinto ana sa liwanwan ken naragsak ti biag yung aginay ti sidong ko, Marites. Iso nga iti kabiita na panawen, masapo la maornustan ti legalidad ti kasasaad mo. Ha? Aging ga legal pa lang ti panagasawa yo iti ama ni Nico. Saan ta mabalinag kalaysa? Iso ang masapol nga si kaswun tamutan di may papan iti dayta.
Anyan, Roland. Talaga parabor na ka ti Diyos kada kami nga agina. Ipatpatag ka unay. Unay, Roland. Panagrik iti day di agundaway kat kaya rigak ti maitay tayok iti kaulpan manang Emmy. Gapu kadagiti mangmangag ko balikas nga agtaod iti bibig ni Roland. Apaman ang nakapagsasarita kami kadagiti dadakkel na, kanayam amunak iti daduma akakabagyan na, inrugimin nga inurnos ti amin. Saan ang nagsardeng ni Roland, aging ga iti dimi inununa nga inasikaso ti maipapan iti estadok iti biyag. Ingka gumaan mi asinapol ti sigod nga asawa, tapno makasarita mi maipapan iti legal apan nakawaswas ti kalay sami. Dayjay ti medyo narigatan kami, taididamo kat saan akayat ti ama ti anak ko ti makikoordinate. Ngam iti jak amo arason, napaanugot ni Roland ti sigod nga asawa. Apaman ang nakapagkalaysa kami ka ni Roland, inrugi mi matan nga imbangon ti negosyo mi, kagiddan ti panangimanihar mi iti negosyo nga intalag kada kami dagiti dadakkel na. Uray man adayo kami kadagiti dadakkel ko, sigsiguraduan ni Roland ang masarungkaran mi ida, kat no daduma, isupay amismon ti mangsukon kadakwada, tapno makabakasyon da dito'y ayan mi. Nagbalin man ang nasalimuot tinaglabas abiyag ko manang, nagasa taklat ta, tanaparabor kanyak tinamarswa. Sapay lakumata nakaibati iti adal to'y pakasaritaak, to'y pagayam mo, Marites. Pagayam ko, Marites, husto ti kunam, naparabor kan ka ti Diyos, ta saan nakaabinaybayan apulos. Nagbalin ka nasayaat, iso anasubadan iti kinasaya at ti amin anapasaram arigat. Iti kasasaad mo ita, makunak anabaliwanan anamin pinsan, ti sigod anasalimuot a sitwasyon mo. Kat sapay lakuma, taagtali na ka anapakumbaba, kan agbalin kamot anaparabor kadagiti agkasapulan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi.